Volnovaha ücümini politsiya terakt olaraq adladı. Şu künleri cenkâverlerniñ patlav aletleri bala lagerniñ yanında patladı, dep bildire Milliy politsiyanıñ Donetsk idaresiniñ matbuat hızmeti. Yahşı ki, kimse zarar körmedi, merkezde tek qaravullar bar edi, olar vaqia aqqında haber etti. Ateş sebebinden balalarnıñ kelmesi lâğu etildi, talebelerni tatillerde diger bala lagerleri qabul eter.